покінчуєш. Яка Степанича? Яка Степанича? Гар! Вот деревка тоже. Бай! Пане, є було? На перше місце нагороджується. Один бал, жовтий. 20, Антон. Бай! Один бал желтый. За первое место. Готовы? Файт! Грищук Петро. За друге місце Косенко Віталій. А боюся. За перше місце Білий Іван. Я боюся. А боюся. За третє місце нагородження Воробьов Максим. Готовий, ти внимательно смотри. Май. За друге місце Гавриленко Микита. Володя, я не готовий. Синий, один балл. За друге место на хороший Стрелькова дым. За первое место Лютиков Микита. За друге место Копейчук Артем. Любое выиграл. Я у нас я хитрый. Кто первый попал? Давайте правый. Правый первый. Правый первый. Хорошо. Я нас закрываю. Бал. Поклон, ребята, ваша победа. Внимание всех участников.